Na siaherhmi hrang thlacam. Ni nganak. Rom bung 6 cang 16 in cang 18. Nannih in mi pakhatkhat hnenah a sal si dingin le a thu ngai dingin nan pe aw a si ahcun, cuih a thu nan ngaimi cu nan bawi a si ih nannih cu a sal nan si ko. Cucu fiang zetin nan thei zo a si. Sualnak ih thu nan thlun asile, sualnak ih a suahpimi cu thihnak a si ruangah thihnak nan tuar ding. Asinain Pathian ih thu nan thlun ahcun Pathian thuthlun ih a suahpimi cu remnak a si ruangah Pathian thawn rualremnak nan co ding. Sikhalsehla Pathian hnenah thangṭhatnak um ko seh, ziangahtile nannih tla cu sualnak ih sal nan rak si dah nain atu ahcun zirhnak nan ngahmi sungih thudik kha nan thinlung zatein nan thlun zo. Sualnak ihsin luattermi nan si ih dingnak sal ah nan cang zo a si. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, sual sal ih tan cu ziangvek a si ti ka thei. Mahten sual bansan thei loin sual tar rero khal sehla luatnak a um lo. Sungmuril ah ningzahnak le mah le mah mawhsiat awknak in a khat. Diriam thei loin thinlung sungih halmi a nei ringring. Curuangah ka siaherhmi in nangmah loin leitlun sual sal ah a nundan ding ka ruah tikah ka zaang a fak tuk a si. Leitlun mi pawl cu na thutak an cohlang duh lo ih sual sal ah an tang ti ka thei. Ka Pa, ka siaherhmi hi run bawm awla sual sal ih a tannak run theihter hram aw. Sual ih rah suahmi a tuarnak le a hmuhtonmi pawl hmangin nangmah a lo ṭulzia theihter hram aw, ka Pa. Nangmah cu a nunsung Bawipa le rundamtu ah lo cohlang dingin a thinlung run thleng danglam in sal ihsin luatnak pe hram aw, ka Pa. Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.